Next one up is Ernie Duncan again, and this time he's rather quiet because he's a wee kitten moose. I'm a wee kirk moose. I havena got a name, but yon muckle kirk at the corner is my hame, wi the cock in the steeple and the bell that gangs ding, and I wish that I was big enough to go and gie a ring. I can sing aa the psalms, I can say aa the prayers, and I whiles do a dance up and doon the pulpit stairs. I ken aa the texts, I can find them in the book, and there's mony a human being wi nae notion where to look. When the minister says, "Firstly," and the folk aa settle doon, I gang creeping, creeping, creeping in among their Sunday shoon, and I'm wishing, as I'm jinking fae the passage to the pew, that they'll maybe drop a pandrop or a peppermint to chew. For I'm sometimes awfu hungry, and there's nothing much to eat except the paraphrases and a hymn book for a treat. I've eaten the Auld Hunner, I've chewed Beatitudes, but I canna say I've found them the tastiest of foods. I'm a wee kirk moose, I havena got a name, but I'm really quite contented. It's just my empty wame. So I'm hoping that some Sunday, would you mind aboot me, please, and bring me in your Bible just a wee bit taste of cheese?